Bonjour、パリマダムのレポーターのミシェルです。今私はマドレーヌ G のすぐそばに来ているんですが、ここにある食品店アルベル・メネスをご紹介したいと思います。この赤いブティックです。中に入ってみましょう。このブティックの責任者であるナタリー・ローズさんです。Bonjour. Bonjour. C'est un peu la caverne d'Ali Baba, Albert Ménès. Voilà. On trouve tout ce qui est épices, tout ce qui est confiture, condiments, miel, thé, des choses pour l'apéritif, des choses pour le dîner. La marque a été créée en 1921. Oui. Et ce monsieur Albert Ménès, en fait, importait les épices et les vendait sur les marchés. Il a créé cette première boutique qui a ouvert il y a plus de 20 ans. Et c'est la seule et unique boutique. On fait partie des guides japonais. Oui. Voilà, il y a des petits articles là dans les rayons. Oui, j'ai vu. Vous avez tout ce qui est petit beurre de l'Orient, nature, au chocolat. Voilà, tous les petits packaging en fait qui plaisent énormément aux Japonais. Ça, c'est un petit fournisseur de l'île de Ré qui nous fabrique ces pots-là. C'est de la crème de caramel au beurre salé. とろっとしてますね。すごい美味しいです。結構私キャラメルはそんなに大好きな方じゃないんですが、これは全然いけますね、そのまんま。Sur des crêpes, sur des gâteaux, en coulis, sur une glace. Oui. Voilà. Ou à la petite cuillère. Exactement. C'est très bon. C'est comme ça que c'est meilleur. 何番までついた、ここにしかないマーマレード。これで8ユーロ49。果肉がたくさんたっぷりと入ってる感じ。これ見てください。この花がそのまんま入っているんですが、すごいなんかちょっとロマンチックなジャムじゃないですか、これ。これがバイオレットのジャムですね。Ça c'est très sympa sur du pain évidemment comme une confiture et c'est très sympa quand on fait un cocktail. 花を噛んだ時に味がすごいじわっと出てきますね。美味しいです。でもやっぱお土産とかにするんであれば、ジャムだとちょっと若干重いので、こういったなんかこうちっちゃくて可愛くてプレゼントしてもらうと、嬉しい感じの、こういったプチバー、こんなのがいいんじゃないでしょうか。すごい可愛いですね、パッケージングが。これはイワシ、日本でいう、この箱一つで、9ユーロ17ですね。Comme un vin, on peut les garder dans sa cave et tous les 6 mois, on retourne la boîte. C'est-à-dire qu'on les met à plat, comme ça, et on retourne la boîte tous les 6 mois pour que la sardine s'imbibe bien d'huile d'olive. D'accord. なんかすごいおせんべいに似てるんですが、これチーズでできてるみたいです。チーズといってもチーズ風味っていう感じで、そんなに、チーズの強い味ではないですね。だからチーズが苦手な人でも全然食べれちゃいます。美味しいです。C'est bon. C'est bon. Avec du champagne, c'est formidable. シャンパンが飲みたくなってきますね。そうするとフランス全国でも唯一ここにしかないブティックなんですが、それだけあってここでしか売っていない食品もたくさんあるみたいですね。すごいここら辺とかカラフルで見てるだけでも可愛らしい。ジャムとかこういうちっちゃなサイズでも売ってますね。この大きいキャラメルも1個ずつ買えるっていう。選んだ食品を合わせて、可愛らしいラッピングを、してくださるということなので、グルメの方、またお土産に困っている方はぜひ立ち寄ってみてはいかがでしょうか。それではまたパリマダムでお会いしましょう。À très bientôt. À très bientôt. Merci.